Than pe thek thek e neli ta. Ta non si kecheng do pu alam. Pen Doldoli along pen abangke lason non ason Kasabrang aro arim along abangke neliphan secretary mate konchun abang pu ason si nangpon-iklo. Lasi lason nangpekpon pu abangke kethek-o pule neli ta arpu ke-endun pu abang ta kali. Mane kosonsi ilitum chorphri chorphiju hem rokom lahai kachiniji ma, mate koson pensi ilitum angri isi kedo keji ma pu alam abang. Laso ining kehangdun mate kachinidun nangji pu alam ke pen ajoine si neli isi arpu ke-endun. Arpu endunlo pen nonpu nonjong non ason chingvai chingsai ta dunnangbom mate dunbomlo, nemena pensi chijurbomlo. Pen ning kangsam mate haladak kethekdam longle ason ta kachinidunde ason ta ethe chini chinidunlo. Ason thakthak si aphrang ke se karkli pu abangke ilitum ke se karkli apenak amonit penak. Se karkli pu abangke neli ining dokde pin alam. Hau, halaso ining dokde mane kosonlo. Alam abang ining kedokde abisar abangke lapulo. Haladak arnisi sisi ilitum kedodun nang. Ok ethanvet pen le. Ok chonam chomte puai si ta ko-anlo chodor chit ko-an si ining do. Ta non abangke laso KKCA Kurusar Chingrum Amei along non neli akonchun abang, ne sub branch along akonchun abang cherapdun, chitodun pen ajoine non neli mei meeting dunbomlo. Lason thakthak si ining runglo. Hadak bur kamatha nangji, kopilo bur kamatha abangke ajat ta chininelo halaso. Kachinine alam abangke lapulo dundedet apotlo. Chingrat along chingrumdundedet apotlo. Pen laso alam kosonlo ne kachethan arjudun longledetlo. Lason thakthak si non aphi abang dunbom, dunbom, dunbom mat. Non aphi abangke rong bur kamatha pulo tangte ase amen karjulong cheng kachini abangke ase amen theknei pule nening kamathadun kali. Halaso abang kopilo. Haladak chito cherapdunji ok chodunji pulo tangte hala langpong pen ne kesoi keret alangpong alangthe mate horbong along kethai kopisi kethai ma, mate alosen kopisi kebi ma pusi hala bur kamatha ahut. Ejonvet abuk a-ok kechodun ke aphrang therak-o, non abangke ethe thini arjudun longbom thekdun longbom non abangke. Ok chodun ta menmen abangke klemtang ahut apor abangke chodun therak do. Bukan langdun longle, kam choklemdun longle, abukan mesen ma hainu ma pu lason ta. Non abangke laso kunchon abang keklemdun chito cherapdun ma. Laso abang ining hang-o. Ok abang det le kechodun longji aphan le ining kehang abang kali. Hala keklem kedam ahut jongsi paphodun thekthe dun thekthe pulote non therak do. Ke arta ta nangdolo. Ako hala kecho chot pu abang kali ke keklem kedam cherapdun thek nangji. Mo ok chodun konatlo, ok chodun bohot dak omuk ahet pilo ko se karkli ma, o se karkli. Te pede bo bukan ne kosonlo pulo tangte. The kosonlo ne abukan pu abangke. Kechodun ta therak do laso alam abang do. Lasi keklem kedam ahut abang hala sut phodun nai konon abangke. Bur kamatha pulo tangte, idon erap rong isi ke don rap saidelo. Haladak ining kamathadun dak dun nai idon hem cherapdun nangji. Pu alam pen chenglok, laso kecheto kecherap abang non abang, nening abang thedun-olo, pen. Lason thakthak si ne monit aphan abang non thanbomlo. Rong malom ta lapuson son klem nangji, pen lapuson lote itum akam abang, chun ta chunpo. Pu non abangke, selet le, selet le mane ako, kurusar aphan ta non abangke, non kipu par pu alam kali ton atum. Ilitum akurusar ke ahok. Ako pen abangke, bang arnam nangmani bom ilitum arnam thedung mati di. Halaso ta he. Anta pe ri ta chechokche pu ason do chipu par alam kali de don atum. Sar atum lasi chechokche pusita halaso ke ilitum lang charsi phrui ta kam chokbomlo. Ingpen non aphi abangke ilitum nahok hok ta se karkli lo pulo tangte ilitum isi apindeng sumpot chingthangte akeme pu abang thekdun longbomlo nane ne. Mei meeting dunbomlo, Karbi pindeng sumpot chingthangbomlo. Lason le he. Non neli ta hem pe ri kapathak loklo pindeng sumpot. Non ta choi duk idu, choi hongthor dak, choi hongthor ma jacket dak chibi joi ko neli. Lai tak do. Mane ining abang dolo. Amei meeting abang ke dun nangji pu abang dokoklo mati, halaso apindeng sumpot abang ta ili. Jongsi ili chorkli chorphiju pen lahai akam jongsi ilitum kairi lo pute pindeng sumpot ta keherai lo, elam pi ta keherai lo pu abang meaning kamatha dam dokok ma. Sapu.